Boy na ano tarumeg may mga baboy kating orok tarameg orok. Grabe to. Shout out sa Tagalosero nga kano unsay ni idol. Grabe ay. Pati orok kay gina-order ta. Mamatay ka nga trada. Oo, may mga orok yung dayay. Manila boy. Manila boy oh. Mga ba flat. Ay flat. Ay flat oh. Motor mo flat. Flat yan eh. Pati. Oh, flat oh. Doon, wa doon itangin sa giriti lang. Ay. Flat yun no? Oh, flat na doon. Ay na ano tara. Ay palinda. Oh, matumba. May Bow! Bow, dali pa. May orok man nimang dayaw ay. Manila boy. Galang. Ano abi di maplat ay. Ano ra, bugat dayaran. Abi ko nga bugat ra? Bugat. Bugat? Bugat dili ay. Kwenta? Eh, pangin eh. Pangin eh. Oh. Uy, pulpo. Yan. Uy, ganito na ray.